Aweḥḥi n Sidna Ɛisa i uqeddac-is Yuḥenna. Wagi d aweḥḥi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i s-d-ifka Ṛebbi i wakken ad ixebber iqeddacen-is ɣef wayen ara d-yeḍrun. Leḥwayeǧ-agi i d-iteddun, ixebber-itent-id s lmelk i d-iceyyeɛ i uqeddac-is Yuḥenna. Yuḥenna yeḥka-d ayen akk yeẓra. Icehhed-d ɣef wawal n tudert akked tidet i d-yewwi Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D iseɛdiyen wid ara yeɣren, ara yesmeḥsen i lehdur n uweḥḥi-agi yerna ḥerzen-ten. Axaṭer lweqt i deg ara yeḍru wannect-agi iqerreb-d. Sɣur Yuḥenna, i sebɛa n tejmuyaɛ yellan di tmurt n Asya, ṛṛeḥma d talwit a wen-d-ttunefkent sɣur win yellan si tazwara, yellan ass-a, ara d-yuɣalen, sɣur sebɛa n lerwaḥ n Ṛebbi yettilin zdat wemkan n lḥekma-ines. Sɣur Sidna Ɛisa Lmasiḥ, inigi n ṣṣeḥ, amezwaru i d-yeḥyan si gar lmeyytin, agellid n igelliden n ddunit. Netta i ɣ-iḥemmlen, i ɣ-isellken si ddnubat-nneɣ s idammen-is yuzzlen fell-aneɣ. Yerra-yaɣ d lmuqeddmin i wakken ad neqdec ɣef Baba Ṛebbi yellan d Baba-s. Tamanegt tameqqrant d lḥekma i Sidna Ɛisa Lmasiḥ i dayem. Ataya itteddu-d ɣef usigna, mkul tiṭ ad t-twali. Ula d wid i t-ifettken ad t-walin. Dɣa, igduden n ddunit merra ad meǧǧden fell-as. D tidet, akka ara teḍru. Sidi Ṛebbi yenna-d: "D nekk i d amezwaru, i d aneggaru. D win yellan si tazwara, yellan ass-a, ara d-yuɣalen. D nekk i d bab n tezmert." Nekk Yuḥenna, gma-twen, yellan yid-wen ama di lmeḥna ɣef wayen yeɛnan tagelda n Sidi Ṛebbi, ama ɣef tuṭṭfa di liman n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lliɣ di tegzirt n Batmus ɣef ddemma n wawal n Sidi Ṛebbi, yerna ad cehdeɣ ɣef Sidna Ɛisa. Deg wass n westeɛfu, iweḥḥa-yi-d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, sliɣ i yiwet n taɣect ɛlayen i d-yekkan deffir-i, am akken d ṣṣut n lbuq. Teqqar-d: "Ayen akka i tettwaliḍ, aru-t di tektabt, tceggɛeḍ-t i sebɛa n tejmuyaɛ-agi n watmaten. I tejmaɛt n Ifasus, n Smirnus, n Birɣamus, n Tyatir, i tejmaɛt n Sardas, i tin n Filadilfya, akked tin n Ludikus." Muqleɣ ɣer deffir, i wakken ad ẓreɣ anwi i d-yettmeslayen, walaɣ sebɛa n teftilin n ddheb. Di tlemmast-nsent, yella yiwen n lxelq icuban amdan. Yelsa ajellab, yerna yebges tabagust n ddheb. Cceɛr-is d amellal am taḍuṭ tacebḥant, am udfel. Allen-is ceɛlent am tmes, iḍarren-is ttfeǧǧiǧen am nnḥas yefsin di tmes. Ṣṣut-is yecba zzhir n waman yettseqsiqen deg udrar. Yeṭṭef sebɛa yitran deg ufus-is ayeffus. Seg imi-s yeffeɣ-d ujenwi yesɛan sin imawen iqeḍɛen. Udem-is yettfeǧǧiǧ am yiṭij mi ara d-icceɛceɛ deg uzal. Mi t-walaɣ, fecleɣ, ɣliɣ ɣer iḍarren-is. Yessers fell-i afus-is ayeffus, yenna: "Ur ttaggad ara, d nekk i yellan si tazwara alamma d taggara. Nekk d win yeddren. Lliɣ mmuteɣ, meɛna ḥyiɣ-d si lmut. Tura aql-iyi ddreɣ i dayem. D nekk i yeṭṭfen tisura n lmut akked tid n laxert. Ayen akka i tettwaliḍ ɣef wayen iḍerrun tura d wayen i d-iteddun, aru-t di tektabt. Ɣef wayen yeɛnan lbaḍna n sebɛa yitran-agi i twalaḍ deg ufus-iw ayeffus, akked sebɛa n teftilin-agi n ddheb, sebɛa yitran-agi d lmalaykat n sebɛa n tejmuyaɛ n imasiḥiyen, ma d sebɛa n teftilin-agi d sebɛa-nni n tejmuyaɛ."